panier d'osier de la salle des ventes, une gloire déchue des folles années 30, avait mis aux enchères parmi quelques brocantes un vieux bijou donné par quel amour d'antan. Elle était là, figée, superbe et déchirante, les mains qui se nouaient, se dénouaient tremblantes, des mains belles encore, déformées, les doigts nus, comme sont nus parfois les arbres en novembre. Comme chaque matin dans la salle des ventes, bourdonnait une foule fiévreuse et impatiente, ceux qui pour quelques sous rachètent pour les vendre des trésors fabuleux d'un passé qui n'est plus. Dans ce vieux lit cassé en bois de palissandre, que d'ombres enlacées ont rêvé à s'attendre, les choses ont leurs secrets, les choses ont leurs légendes, mais les choses murmurent si nous savons entendre. Le marteau se leva dans la salle des ventes, une fois, puis deux fois, alors dans le silence, elle cria : je prends, je rachète tout ça. Ce que vous vendez là, c'est mon passé à moi. C'était déjà trop tard dans la salle des ventes. Le marteau retomba sur sa voix suppliante. Elle vit s'en aller parmi quelques brocantes le dernier souvenir de son amour d'antan. Près des paniers d'osier dans la salle des ventes, une femme pleurait ses folles années 30 et revoyait soudain défiler son passé. Car venait de surgir du fond de sa mémoire, un visage oublié, une image chérie du fond de sa mémoire, son seul amour de femme. Son seul amour de femme. À garde, elle sortit de la salle des ventes, froissant quelques billets dedans ses mains tremblantes, quelques billets froissés pour un bijou vendu, quelques billets froissés pour un passé perdu. À garde, elle sortit de la salle des ventes, je la vis s'éloigner, courbée et déchirante. De son amour d'antan, rien ne lui restait plus, pas même ce souvenir. Aujourd'hui, disparu. Un beau jour, ou peut-être une nuit, près d'un lac, je m'étais endormie, quand soudain, semblant crever le ciel, et venant de nulle part,
surgit un aigle noir. Lentement, les ailes déployées, lentement, je le vis tournoyer. Près de moi, dans un bruissement d'ailes, comme tombé du ciel, l'oiseau vint se poser. Il avait les yeux couleur rubis et des plumes couleur de la nuit. À son front brillant de mille feux, l'oiseau roi couronné portait un diamant bleu. De son bec, il a touché ma joue. Dans ma main, il a glissé son cou. C'est alors que je l'ai reconnu, surgissant du passé, il m'était revenu. Dis l'oiseau, oh dis amène-moi, retournons au pays d'autrefois, comme avant dans mes rêves d'enfant, pour cueillir en tremblant des étoiles, comme avant dans mes rêves d'enfant, comme avant sur un nuage blanc, comme avant. J'avais froid, il ne me restait rien. L'oiseau m'avait laissé seul avec mon chagrin. Un beau jour, où était-ce une nuit, près d'un lac, je m'étais endormi. Quand soudain, semblant crever le ciel, et venant de nulle part, surgit un aigle noir. Un beau jour, une nuit, près d'un lac, endormi. Quand soudain, il venait de nulle part, il surgit. Cette fois, c'est le dernier voyage pour nos cœurs déchirés, c'est le dernier naufrage. Au printemps, tu verras, je serai de retour. Le printemps, c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins refleuris et déambulerons dans les rues de Paris. Dis
m'entendras-tu dire? Au moins le sais-tu que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Printemps s'est enfui depuis longtemps déjà, traque les feuilles mortes, brûle les feux de bois. Avoir Paris si beau en cette fin d'automne, soudain je m'alanguis, je rêve, je frissonne, je tangue, je chavire, et comme la rengaine, je vais, je viens, je vire, je tourne, je me traîne. Ton image me hante, je te parle tout bas, et j'ai le mal d'amour, et j'ai le mal de toi. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne guerre, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. J'ai beau t'aimer encore, j'ai beau t'aimer toujours, j'ai beau n'aimer que toi, j'ai beau t'aimer d'amour. Si tu ne comprends pas qu'il te faut revenir, je ferai de nous deux mes plus beaux souvenirs. Je reprendrai la route, le monde m'émerveille. J'irai me réchauffer à un autre soleil. Je ne suis pas de celles qui meurent de chagrin. Je n'ai pas la vertu des femmes de marin. Dis, mais quand reviendras-tu? Sais-tu que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus.